hong tel nawn lo. Koikoi om leng phamawh kei, um peuh leng pha zo ci-in lamphei lamtawnin kipai ziahziah ta. Jesu lo pa dang om lo, Jesu lo ta dang om lo, Jesu lo Kha Siangtho a dang om lo. Lei le van min teng lakah gupna pia thei dang om lo, Jesu lo om lo, amah bekbek hi. Abraham Pasian hi a, Isaac Jacob Pasian hi. Judahte Pasian in Gentile-te Pasian zong hi. Nang le kei Pasian ahi, mi khempeuhte Pasian hi. A pat le tawpna Pasian khat bek hi. Jesu lo pa dang om lo, Jesu lo ta dang om lo, Jesu lo Kha Siangtho a dang om lo. Lei le van min teng lakah gupna pia thei dang om lo, Jesu lo om lo, amah bekbek hi. Pa hunin pa bang na sem, ta hunin ta bang na sem, Kha hunin muh thei lo Kha Siangtho tawh hong ompih. Leitung bei dong note tawh kong omkhawm ding ci hong ciam, tua Kha in Jesu Kha Siangtho ahi. Jesu lo pa dang om lo, Jesu lo ta dang om lo, Jesu lo Kha Siangtho a dang om lo. Lei le van min teng lakah gupna pia thei dang om lo, Jesu lo om lo, amah bekbek hi. Pa ci-in min hi lo a, ta ci zong min hi lo hi. Kha ci zong min hi lo, hihna zamin bek ahi. Tua hileh a min bang hiam, a min in khat bek ahi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min Jesu hi. Tua min ah vangliatna om, tua min bek dawite'n kihta, tua min bek tawh thu ngen damlote'n damna ngah hi. Tua min in suahtakna hi, tua min in gupna min hi, tua min in zawhna ka ngahna ahi. Jesu lo pa dang om lo, Jesu lo ta dang om lo, Jesu lo Kha Siangtho a dang om lo. Halleluia. Lei le van min teng lakah. Nipi nite Topa'n hun hoih hun pha hong pia, tuni zong i graduate te a tawm khat, i khangnote a om ahih manin zong lungdampi hang. Amen. Tuni hun kipan nuam ahih manin a kal ding, ding khawm thei leng maw. Lai Siangtho khat hong sim nuam ing. Late a lian 100 a neu 4 pan 5. Lungdam kohna tawh amah kongpi ah lut unla, amah phatna tawh amah huang sungah tum un. Amen. Amah tungah lungdam ko unla, amah min phat un. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Amen. Amen. Topa hoih hi. Amah itna kipin kho tawntung a, amah thumanna a khang a khangin kip hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tu zingsang i veka lungdam kohna tawh ki-ap ni la, lungdam kohna maw, Pasian kiangah i lungdam kohna ding tam lua ahih manin tuni zong i lungdam ni hi, graduation ni hi, tua ciangah pen, la zong lungdam kohna maw, kicing ha, Topa hoihna kicingna la sakhawm ni. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Nang hoih Topa. Mite lamto in Topa, halleluiah, sam ding hi hang tu laitakin. Oh, nang bang om lo hi Topa, nangman hoih hi Topa, hong phat ung ei Topa. Halleluiah. Oh, piang Topa nangmah. Halleluiah, siangtho Topa. Nang bang kua dang om lo hi. Thangvana thupi. Halleluiah. Tuni Topan thupha tampi tak hong pia in ah, leitung siat theihna, nat theihna, buaina, pulnatna, sihna tampi kawmkalah Topan eite hong kem cidam takin ah, service te bawl thei nawn a, service zong hoih takin a banbanin zang thei man lungdam huai ka sa, Pasian hehpihna ka phat hi. Tuni in ah online service zong en khempeuhte zongin, biak kikhopna nei khempeuhte Jesu min tawh thupha kong pia hi. Topan thupha hong pia ta hen. Khamuanna lungdamna hong pia inla, tuni in ah biakpiakna hun hoih takte ngah bek tham loin, tuni in ah hiah Topa in ah amah pen Pasian, a om Pasian le ama thu bek a deih Pasian ahi a, biakpiakna zong pen mun khempeuh biak ding hong deih lo a, sumpi zong sawma khat zong mun tuamtuam ah piak ding hong deih lo ahih manin tuni in ah Lai Siangtho sung et tak ciang Malakhi sungah ka biakinn ah a na om theih nadingin sawma khat kim takin hong paipih un ci se hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua bek tham lo tuni in ah, a kha sim, nisim in ah, kal simin Topa thupha teng a tuni in hiah Pa Thaw Tuang Cian Honda Civic a khangmoi mahmah khat in cina kum thei vat kangin a khangmoi mahmah khat a hoih milmel khat hong lei kha an tuni in ah biakinn ah ap thei ding i hih man lungdam huai ka sa, Pasian hehpihna phat hang. Tuni in ah kal simin ap, mawtaw thak ap ap mai ding hang. I ap dihte deihtakin na leilei vua uh, Topan thupha hong pia ding a. Donald Trump te khawng hong heh vang lak le a khong khawng a hong pia gawp ding hi. Virus khawng nopsat mahmah ding, hoihzat mahmah ding a. Kum 2020 pen Topa kiangah thupha i ngah kum hi ci-in deihtaka thu nget a, deihkim kum hi se ve. I deihna khempeuh a kim ding ahih man tuni in ah, tuni bang zong buai la ding khawng om in ah, i buai lak ding bang zan ah deihmangte kiangah mawtaw thak tawh, hei, ka buai hong pia uh cih dan khat a, mawtaw tungah la ziau ding dan hi ve. Kuamah dinsak bang e tuamtuam lo, ei ana tawh mawtaw sungah lak ziauziau khawng a sen Topa in hong koih ahih man lungdam huai ka sa a. Tuni in sawma khatte zongin, na tawi uh an palte zongin, sumpite ding zongin tuni in ah hih laitakah mawtaw thak sitset a thak kikeng second hand cih zong om veve in maw? A thak sitset a model pen ka thei kei a, moi milmel ding ngaihsun ing. Honda Civic bel nidang a ngak nate mawtaw dan ahi ve. Tua dan a Honda Accord pen pasal a diak cih bang dan maw? Cih bang dan tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh online panin ah na neih uh, na piakkhak nop sumpite zongin, sawma khatte zong deihtakin na ap dih un. Sawma khat pen a kikhen kai nai lo hi in ah, kalsima sawma khat pen pun cita pung hi. I sawma khat pen a tawm vet hi loin Pasian thupha hong piakte sawma khat bek hi lai maw? Bill Gates bangin sawma kua hong pia leng bel a thuak zawh het lo ding dan hi. Hi in ah tu nungkala sawma khat pen sumpi ciam, sumpi cih bel a kikhawm zong kitam lo, khol sap lo in ah 32 ahi a, sawma khat 2270 hi. Building fund 3000 kingah hi. Tuni in ah Pasian kiangah ciamte zongin, sawma khatte zongin, sumpite zongin, i mawtawte zongin, an pal ahi zongin, i nuntaknate ap dingin Jesu min tawh tuni in ah pulpit pan hong kiko hi ing. Thungetna sawma khatte sumpite apna nei ni. Itna Pasian, leitung vantungah nangmah bek Pasian na hi a, nangmah bel mun khempeuh om thei Pasian na, kote tawh omkhawm den Emmanuel Pasian ci-a kote na nangmah kong pahtawi den uh. Tuni-in zong biakpiaknate hoihtakin kizangin, praise and worship te zong Topa thei zahin, Topa ka hih theih zong biakpiakna kong neih theih man lungdam hehpihna kong phat uh hi. Tua banah tuni-in ah ka biakinn ah sum a om theih nading sawma khat kimtakin hong paipih un. Note thupha kong pia ding a, na ante uh, Na gannote uh bangmah piatna om lo ding a, na leitang mahmah ka hoihsak ding a, mi tampite in zong thupha ngah hong ci ding, ci-a tuni-in ah Abraham hun lai pek a kipan sawm a khat a kipia, tuni-in ah Topa sawm a piak theihna hun hoih takte nong ngahsak manin ka lung uh dam a, lungdam thu kong ko hi. Sawm a khat piaknate Topa tu nong pia, Topa na tate khempeuhte tungah thupha hong piaksak in, a zah tampi van kongkhakte hong ding na in, hong dia Topa thupha pia ding na in, men kisim zo lo, a kitattat kihen bek hi loin unlimited blessing hong lut dia men lungdam hoih ka sa, Pasian hehpihna phat ing. Tuni-in sumpite zong nangma khut ah kong ap hi. I sumpite zong a kizat kizekna nangma deihna bang kizek thei ding leh. Halleluiah. Topa tuni-in ah hih laitak sanggampa Thawtuangte in kuan in ah, Topa aw, tu laitak a hun sia hun lauhuai laitak cia ka a dah a kap lungleng khuangai tampi tak om laitak nangman thupha na pia, mawtaw Honda Civic Topa hoih mahmah khat nong piaksak man lungdam na hehpihna kong phat uh hi. Hih Honda Civic Topa a zatna ah Topa nangmah thuah in, a awlte nuamsa a, nangma thu loin Topa Pasian hih mawtaw kilik kha lo pai kha lo dingin a pei ah Topa nangman thu nei la, engine thu nei la. Halleluiah. Topa Pasian a tu a deihdeihna uh Topa a lunggulhna a tun theih nading nangman nong kepsak ding na hehpihna kong ngen hi. Tua bek tham loin Topa hih mawtaw hanga cidamna le lungnopna, thupha tampi tak ngahna, sumnu sumpa lamna le nangma biakpiaknate a khanto theih nading a thupha nong piak mawtaw hi dingin ah, khanto in accident dip kuat patauhna lakah maw mi dangte tawh kitai loin mite nong nawngkaisak lo a, Topa Pasian a sia dikdek dong Topa zat theih nadingin a khanto mahmah dingin nangma khut ah kong ap hi. Tuni-in Topa Pasian hih sumpite bek lo in laitak kikhawmte mahmah zong ka lungsim ka khau ka nuntaknaute nangma khut ah kong ap hi. Topa hih biakinnte hal solo a kihon theih nadingin, sanginnte a kihon theih nadingin, Topa Pasian tua bek tham loin tuni-in ah halleluiah Topa, awle Topa nasepna bawlna khempeuhte kihong a, a ngeina banga Topa biakpiakna ka lunggulh uh, Babylon sal a tangte Israel mite in ah Topa lunggulh mah bang lunggulh hi ung. Nangman thupha hong pia inla, tu laitak natna satna thuakte zongin coronavirus hanga natna satna thuak lungkham sinkham mite khempeuhte tungah nangmah hong kilangin thupha nong piak nong gualzawhpih nang le, tuni-in Topa laitak hong kitawi anpalte, a Topa mehte meh a ka pan zong Topa an pham pan e zongin thupha nong pia a, na tate hong piate tungah nangmah a zah tampi nong thukik a thupha nong piaksak ding le, biakpiaknate Topa kitatsak lo a, mai hun takte zong ka zat to theih nang thupha nong piak dingin ka nuntakna ka hun ka vaipi ap kawm le Topa tuni mahmah zong hun zang ding tapa kam le mukte zang a, hun khempeuh nangmah nong kithuahpih nang dingin Nazareth khuami Jesu na min siangtho in hih thu khempeuh hong ngenin na khut ah kong ki-ap uh hi. Lungdam ei le, Topa in minthanna tang ta hen aw le. Kei sem hi a kisam lo sa lian. Tuni ka cih leh na om lo. Funny tak ei. Na bangte cih dah funny tak ei ci. Ina, tuni Topan leitungah pulnatna COVID-19 ci-in a 19 la bei khin ta napi in ah, a bei khinsa natna khat a beisak ding kawmkal ah eite zong damna hong pia ahih manin ah nakpi tak lungdam hi cih. Damna hong pia i biak Topa i Pasian, Topa Jesu minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Online panin ah biakpiakna i neih zawh a nipi kuana maw? Hi ta in ah, a sawt lo in ah Topa in hong honsak ding a, pawlpi bup in ah biakinn kizuan thei baih ta ding hi cih upna i nei hi. Tua ahih manin tuni in ah online a kizang lai ahih manin ah a za a ngai, online a tukhawm a kikhawmkhawm mi khempeuh Jesu min tawh len masa ing. Hun kong zang ding a, hun tawh kisai in ah a mai nipi zong online mah zat kul lai-in um ing. Tua ahih manin ah mai nipi Sia Khup in zang ding a, nipi kik lam ah zong kihong deuhdeuh ta in um, kihong pianpian ta in um ing. Eite na si bang state e lo, county nga hiam aw lo teng tun a kim khat bang kikhawm thei ta cih kiza in ah, ei Davidson County omte bel kumpite cidamna lam tawh kisaite ciaptehna bel a tam ngah county hi cih ciat ahih manin ah, a tawm khat kai zaw deuh hi cih tua a kipulak hi hang. I pawlpi sungah tu laitak, tu kal sung Topa'n thupha tampi hong pia in ah, mawtaw zong kilei thuahthuah in ah, tuni mahmah in ah khangno nga, li maw, lite in ah high school graduate tawh graduate hong lak ni hi in ah, tua zong Pasian thupha i sanna hi cih tuni in ah kipulak hi hang. I gamah America ah hih natna tawh kisai a khan hangin ah Pasian hehpihna tawh a si pen nak kiat mahmah ta hi cih i muh manin ah Topa tungah lungdamna i ko hi. Lau lo natna i to kei a, sihna zong i to kei a, ahi zongin ah Pasian muanna tawh lau luat dingin ngaihsun kei ni cih Jesu min tawh kong pulak hi. Mihing hatna hi lo in ah, mihing pilna hi lo in ah, zatui hatna hi lo in ah, mi siamna hi lo a, Jesu vangliatna in ah hih natna zo hi cih pen tuni in ah Jesu min tawh kong pulak hi ahi. Topa'n minthanna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Tuni Lai Siangtho kikup ding tawh kisai in ah gupna thu hi a, ahi zongin ah gupna ngahsate bang cih, a tom in ah gen ni ci leng, tangla, nidang a kipek, pek a pan a kigengen, gupna kita a ngah khinte in tan thei, tan thei lo cih Khristian sungah upna nam nih a lianpi in om in ah, tua pen a tomcik khat in ah, thukhun thak lam bulphuh zaw in ah kong gen sawm a, tua ahih manin Lai Siangtho a kibulphuh mahmah le i muan mahmah hi i gen den Lai Siangtho hong sim ding hing. Johan lungdamna, Johan a lian 10 a neu 28 le 29. Hih pen kitel hiam aw, kitel lo zaw hiam aw khat cih tua kikum khawm leng sim nuam ing. Khatvei hong gen kik ning. Lungdamna Johan a lian 10 a neu 28 le 29. Lungdamna Johan a lian 10 pen Topa Jesu in kei in tuucing ka hi hi. Tuucing in ah a tuute a dingin a si, a nuntakna pia hi cih a kigen suksuk hi a. A bul lam pan ka i sim nawn kei ding a, 28 le 29 sim leng. Keimah in amaute nuntak tawntungna, amaute nuntak tawntungna ka pia a, cikmah ciangin a kisia kei ding uh hi. Kuamah in ka tuute ka khut sung pan hong sut zo kei ding hi. Amaute a hong pia ka Pa in na khempeuh sangin a lianzaw ahih ciangin ka Pa khut pan kuamah in a sut zo kei ding hi. I simkhiat Pasian kammal a za a ngai mite a dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho ah Jesu gupna piak pen tawntung a ding a piak hi a, tawn kum khat khom cih bang hi lo, khan khat khom cih bang hi lo, a sih khitna dong a, rapture ni ciang dong a ding a a piak ahi ve. A sih khitte zong a piak ahi, a kimang tawntung ding hi cih a genna hi. A nihna ah kuamah in sutkhia zo lo ding hi ci. Mi suhkhiat khiat zawh maimai leh kituhna, sut cih ciangin kituh hi a, kituhna munah, kisutna munah kuamah i suhkhiat zawh loh ding nuntak tawntungna a piak ahi hi. Tua ahih manin amah Topa Jesu a Pa tawh pumkhat, kei le Pasian ka Pa pumkhat ka hih manun ci-in ah amau, ama i piak tawntung nuntakna pen kuama sutkhiat zawh ding hi lo a, tomcik bek piak hi loin, kal khat bek a piak hi lo a, kum khat bek a piak hi lo a, tawntung a piak hi cih pen i sang tek hi cih tuni-in ah hih lai mun pan kong pulak khia hi. Ahih leh hih lai-ah nambat thum, ciat thum in kong kikuppih nuam a, ka gen nuam hi. Khatna ah, Mate lian 24 a neu 13na ah, kamsang zuau theite hong piang ding uh a, mi tampi a khem ding uh hi. Gitlohna thu tam ding ahih manin mi tampite ki-itna uh a kiam ding hi. Ahi zongin a bei dongin a kipte in gupna a ngah ding uh hi. Pasian piak gupna pen, tawntung nuntakna pen i kep kul e maw, a ngahte in ah. Pasian in hong pia in ah en kem ding. Korin nihna a lian 1 a neu 14na ah, note in Topa Jesu ni ciangin kote ka kisaktheihna lungdamna na hih uh bangin kote in note kisaktheihna ka hi ding uh hi ci-in note in kote thu a cingin thei lo a nong man uh mah bangin a tawp dongin na mang ding uh hi ci-in kote in lawpin ka om uh hi ci. Hih a kitel kei leh, hih a laibupi hih i Lai Siangtho bu sungah na sim leu cin hih pen online pana ka copy hi na. Ka deihna ah hih lungdamna thu pen ci sawltak Paul Korin mite kiangah na pianthak uh a kipat in ah upa nasep tam nih sung, tua ahih kei leh na tangval ma, ahih kei leh na teek khit cianga na zat ding bek hi lo a, ni tawp ni donga, na sih donga, a tawp donga na kiptaka na let ding hi ci ngiat hi. Korin masa lian 15 a neu 2na ah, tuma a thu kong hilh thu in a mawkna hi ci loin umin na lungkip uh leh tua hangin gupna na ngah ding uh hi. Na kip uh leh. Korin masa sungah zong 15 neu 2na, hih kote hilh lungdamna thu pen tawmvei bek a kimang hi loin, tawmvei bek uppakna hi loin ah, a tawntungah letkip ding hi ci. Pasian hong piak gupna pen eite in ah tawmvei bek i letkip ding hi lo, a tawntung a kip, i letkip ding pen mihing lam, man's part ci Mangten maw, mihing lam panin ah ei tavuan hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih lai-ah zong na gen hi. Hebru lian 3 a neu 6. Khrist ahih leh Tapa ahihna tawh innpi uk a, a diktat hi. Eite in laulohna ahi zongin, lametna tawh kipawl lungdam kisaktheihna ahi zongin, a tawp mateng a letkip, i letkip leh tua innpi i hi hi. Jesu Khazih sungah a tawp dong ci hi ve aw. Tua ahih ciangin tuni-in ah eite up pen tawmvei bek hi lo hi cih pen tuni-in ah a Lai Siangtho ah hong gen suksuk hi. Hebru lian 3 a neu 14na mah, bang hang hiam na cih uh leh eite in a kipat cil upna bangin a tawp dongin i kip leh Khazih tawh a ngahkhawmte i hi ding hi ci. A tawp dong. Tua pen ei tavuan maw? Kolose lian 2 a neu 6 pan 7. Tua ahih ciangin Khazih Jesu Topa a na san khit uh ciangin tua Topa sungah gamta-in zungkha-in kilamin om in, kihilhna a ngah khit uh mah bangin upna ah kipin hehpihna phatna tawh upna khangin kicingin om un. Pasian hehpihna i cih pen tampi takin ah gupna i cih khawng thalawhna a sa, thalawhna hi lo hi cih pen Efesa a lian 2na a neu 8 ah, eite hang in ah upna tawh gupna i ngah hi ci. Tua upna tawh gupna i ngah pen i thalawh hi peuhmah lo. A iang tua i thalawh loh gupna pen i letkip kul hi cih pen hih lai-ah kigen ahi ve. A tawntungin i sih dong i letkip leh rapture cianga a kipai dih bek. Tua ahih manin ah pawlkhatte in hih thukhun i cih na khempeuh in thukhun nei hi. Bang hang hiam cih leh tu laitak America a om mite bangin company minthangsak in ah company a na kisem ahi ve. Company a na semin hong lak hin, hong lak khit ciangin ah bang hong lak nadingin zong amah a lak theih nading om ahi ve. Gentehna in ah a khut a khe kim ding, a bil in zong Tyson bang ahih leh kei paipih zel ka hih ciang Tyson te Mangpau kal lo. Ahi zong a kal khat om. Khua za ding, a bil sin maw. Nihna bang ahi ta, a mit in khua bangtan mu. A thumna, a guh a liangte, a khete, a kawngte kihek thei ding. Pau thei kal lo. Tua teng a sin, tua teng tawh a lak khit ciangin bang om. Tyson a lut thei ci-in, ci-in drug test hih in zun sit ahi ve. Tua zun sit a on tak cianga nasem kipansak, a kipatsak khit teh, kei pen ka mit ong ta, ka bil zong ong, ka khut ka tangte zong pass, ka drug test zong pass. Tua ahih manin ah kei pen Tyson hing ci dingin ah a inn ah om leh kingah lo, a kuan kul. Second shift te bang ahih leh nai 3 kipan ding ahih cianga nai 3 a tham a mek kul ta maw. Tua cianga ni khat a nai tua zah sem ding cih teng pen a zuih den kul e. Tua a zuih den leh Tyson mi ahi thei a na ngah pan ahi ve. Tua a masa teng pen a lakna a ngah khit ciangin ah Tyson pan sum a ngah theih nadinga, Tyson a haiza ahi theih nadinga, tua a masa teng pen a patna ahi ve. Ahi zong a zuih ding khat thukhun om ahi ve. Company khempeuh thukhun om ahi ve. Tua mah banga ei Khristiante zong Jesu in gumpa le honpa, en honpa bek ci, a la a taktakin ah Efesa lo, Sawltak a lian 2na sungah tua Jesu in ah kumpi le maw honpa, Topa le Khrist ci tektek ahi ve. Khrist cih ciangah kumpi, Messiah a cihna hi in ah, Topa le, Topa Pasian khat le kumpi khat ahi cih i san zawh ciangin mi 3000te gupna a ngah nadingin Jesu min tawh kituiphum a, tua khit teh thu tawh a nuntak theih nadinga, Khristian ngeina tawh nuntak theih nadinga, tua thu kihilh in ah, tua tawh a nuntak suak kul. Tua tui le Kha Siangtho tawh a suak kik khit teh a man hi pah lo. Tua a suak kikna in ah, a suahna hi a, bang tawh kibang hiam cih leh mihing pen a suah ciangin ah, nu gil sung pan i suah ciangin ah, paikhia in, i nu le pa in ah, i ta suak khin ta ei, tua ci koih ni cih bang kingah lo. Nul siang kul, puan zong silhsak kul, a lai zong tan kul, a dam nadinga an zong piak kul ahi ve. Ahi hang a tua nau in ah, a pau thei bang hi leh, kei suak khin kei teh bangmah kisam kei, Pasian hehpihna ngah khin ta ing, kei bangmah kul nawn kei, hih ci om leh ngah lel cih bang hi thei lo. Gannote nangawn a suak khit ciangah a nawite pah ahi ve. Tua mah banga thu um mite in zong lampi khat neih kul ahi ve. Tua hi cianga pawlkhatte in hehpihna hang gupna ngah i ciang gamtat pha kisam lo hi, eite gamtatna hanga gupna kingah lo hi ci-in manlangsak mahmah in ah, gamtat pha pen nusia hi. Lai Siangtho in tua a omna koi lai om hiam cih pen i et ciangin kimu lo hi. Tua hi ciangah hih i Pasian hong piak gupna pen a tawp dongah i kipsak leh gupna a kingah suak hi a. Tua ahih manin ah hih san munah ka gen khatna, ka dawh hi, ka gen nopna ah Lai Siangtho lui etteh hi nai lo, hih Lai Siangtho thak sunga Lai Siangtho kammalte sima Hih gupna ka pen a tawp donga keima letkip ding hi cih pen i theih nadingin ah i han hong pulak khia ing. Pasian lam panin ah aman cikman lakhia ngei lo hi. Pasian in nuntak tawntungna piak pen cikman lakhia ngei lo hi. Nang na letkip leh a kip hi bek a, na khah leh a kitol hi ta hi. Tua hi ciangin hih kha pen mihing lam pan i tavuan ahihna i theih ding hong gen nuam ing. Tua hi ciangin a tawp dong i cih pen tua hi. Nihna ah kuamah in sut zo lo ding hi ci. Sut cih kammal pen hih Johan sungah sut cih kammal tawh kisai in ah kituh ahi ve. Ei pen hih i gupna i ngah ei pen Satan le Pasian a kituh hi cih kammal pana a gen ahi ve. Lai Siangtho sungah Kolose lian 2 a neu 8na sungah Khazih thu zui lo mite tangthu le leitung thungek zui-in leitung pilna le mawkna khempeuh, mawhna khempeuh hangin note kuamah in hong sut hong bawlsia theih loh nadingin kikem un ci maw? Kikem un ci ve. Kuaman hong sut hong bawlsiat theih loh nadingin Topan hong kem hi bek hi lo in ah ei zong kikem un ci. Topan hong kep tuam khat thupai a tuam khat ahi ve. A yang ei lam pan i sep ding tua. Judah a lian 1 a neu 9na ah vantungmi a ukpa Michael nangawnin dawimangpa tawh kido-in Moses luang kituhin maw kisutin a kinial laitakun siatna bawl ngam loin Topa in nang hong tai hen a ci bek hi ci. Hih lai-ah a Lai Siangtho Mosi a sih ciangin Satan in a luang sut ci ve. A suh ciangin Pasian vantungmi Michael tawh Pasian tawh kisut a, tua lai-ah Michael Pasian min ngah ci ni maw? Pasian min a ngah hihna i gennopna kisut i cih pen kitel mahmah ahi ve. Mi nih kituh cihna ahi ve. Ahih leh tunin i nuntakna ah i gupna pen mi nih kituhsak nam hi lo ahi ve. Topan hong tuhsak ding hi lo. Satan in hong langpan den in ah nang na ut loh le na ut tawh kisai lo a, a kisut i laizanga Pasian le Satan laizanga nang hong kisut danin i ngaihsut leh Pasian khut sung pan pen ei kuaman sut zo lo man hi. Gentehna naupang nih kituh, van kituh ahi ve. A kituh pen bang hiam cih leh gentehna in ah, TV remote control. Hih a control pen naupang en TV ensak le a laih nuam a ti hih a control kituh ahi ve. A kituh ciang kuan zo hiam cih leh a hat penpen a zo ahi ve. Tua mah bangin ei i gupna pen hih bangah a om kingkeng pen Satan in dawimangpa khut sung pan a sut ahih leh, elo, Satan in a dawimangpa ci maw, Pasian khut, Jesu khut sung pan a sut ahih leh sut zo ngei lo ding hi. Tua pen a ticia mahmah hi. Tua kisuhna thu ah pen en Topa kiang pan kuaman hong sut zo lo ding ahih teh ci-in ei pen i ut banga nuntak sawm ahi. Tua a gen nopna hi lo. Kituhna, kisutna ahih leh a genna ahi ve. Tu laitak bang i lungsimah ei zong Satan le Pasian bang cia khen nih a kinialnialsakin ei khentatna zawzaw a hat ahi ve. A kisut hi lo maw? Ei khentatna zawzaw hatsak ahi ve. Mi nih hong kisut hen lai leh nang na lungsim utna lamlam zaw hawi lecin na ut lohna lam in ah hong a lel hi pah. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho a kisut a cih, kituh a cihna tawh kisai in ah ei i thatang suan a kul lo dawimangpa le Pasian kikalah kituhna ahih leh tua lai-ah pen Pasian in khut sung pan kuaman sut zo lo ding hi cih tuni-in ah kisutna tawh kisai kituh i cih pen a kitel dingin ka lamen hi. Ei ah pen tu laitakin gentehna in Mosi bang a luang pen Satan nangawn deih mahmah maw? Deih mahmah ahi ve. Tuh liang ahi ve. Ahi hang kuaman a deih loh khat om e. Judah Iskariot. Topa Jesu a lehhekpa pen a sihin bangci ei ta, kikhailumin a luanghawm nangawn vantung in zong deih lo, lei in zong deih lo ci vaw, Satan nangawn zong deih lo ci. Lei le van kikalah tui suaka lengmang hi kici ei ve. Tua hi cianga kuaman sut lo. Bang hang hiam cih leh hoih lo ahi cianga Topa Jesu mahmah in bang gen hiam cih leh, Mate lian 26 a neu 24 pan 25, Mihing Tapa in Lai Siangtho sungah a kigelh kholsa mah bangin a pai ding hi. Ahi hangin Mihing Tapa a lehhekpa in gimna a thuak ding hi. Tua mipa in a nu sung pan suak kei leh ama ading a hoihzaw ding hi, a ci hi. Judah Iskariot i cih pen Judah sia ka zoh hi inah, Topa Jesu kum 3 a zui hi. Kum 3 zui inah a sih ding kuan cianga a lehhek a zuakpa hi. Tua hi ahih leh bang hanga hih pa in hih lai munah gupna tan hiam, vangam tung ding hiam, kuamah a tung ding hi ci ngam lo ahi ve. A hangin kum 3 sitset ne paisan pawi ni zong ciang nangawn pen Topa Jesu tawh an kuang khat sungah an sawk khawm hi lai. Topa Jesu note lak pan khat in hong lehhek ding hi a cih teh a dangte a lung uh kham lua, Topa nang lehhek lo ding hi ung ci-in. Ahi hanga amah Judas Iskariot in bang gen hiam cih leh, Topa kua hiam, kei hi ding maw le cih leh na cih bangin na hi hi ci pah maw? Ahih leh tua pa pen a beisa a a nasepna gupna tawh kisai a Topa nungzui a suahna teng a bei hia le, bei dildel ahi ve. Tua hi cianga tunin thu um mite inah Pasian hong piak gupna pen a luaitung sa a bang banga ka om zong inah gupna ka ngah veve ding hi. Khristian nuntakna, siangtho nuntaknate kisam lo hi. Pawlkhat in bang gen liang hiam cih leh, mi zi tungah ka bawh lai nangawnin rapture hong pai leh gupna ka ngah veve ding hi ci. Lai Siangtho in ci peuhmah lo hi. A maikal mahmah a thupiang ding kal khat bek sap a, an ne khawm lai, tui dawn khawm lai, Judah Iskariot a cih in gupna a ngah hiam? Piang vet kei leh, a nu sung pan piang vet kei leh hoih hi ci liang a, Topa Jesu in ci ngiat hi. Gimna thuak ding, piang vet kei leh hoih ding hi ci. Tua ahih leh gupna a ngah mite pen hoih takin nungta tung, khatpa kam gen a mi gen kei ning inah, kei pen gupna ka ngah zawh nungah tua bang gamta ding ka ngaihsun thei kei hi ci ve. Man hi. Ngaihsut theih ding zong hi lo, ngaihsut ding zong hi lo, mi zong ngaihsut loh ding hi. Ahi zongin gupna ngah lo mite a ding a gen hi kei, gupna ngahsa mite a kigen hi. Tua hi cianga tuni inah hih gupna pen a tan kici thei inah, ahi zongin ken Zomite inah i tel i pau a i kitel lo ahih manin a nusia na hi hi a ci nuam ta kai ve. A tan ci leng kizakhial ahih maninah a nusia hi. Bangci nusiat hiam cih leh, a thumna, gupna pen taisan, tua hi kei nusia, tua ahih manin tan a kici ahi hi. Korin masa lian 6 a neu 9 pan 10 ah, midik lote in Pasian gam a luah theih loh ding thu thei lo na hi uh hiam? Na kikhem kei un. Numei tawh a mawhte, khatna, nihna milim a biate. Tua ahih maninah gupna ka ngah khit teh numei tungah ka bawh laitak nangawnin, ka khelh laitak nangawnin, rapture hong pai leh vangam ka tung ding a cite in hih Lai Siangtho langpan hi cih pen hih lai-ah ki-at sinsen hi. Numei tawh a mawhte, milim a biate, mi zi tawh a mawhte, pasal le pasal a khialte, Sodom le Gomorrah dan hi ta. Tu laitaka America thukhun a Christian ten i deih loh same sex marriage tua hi. Tua ahih manin hih hangin Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin kideih lo hi. Tua thute ah pasal le pasal a khialte, tua thute ah thu neite, sum gutate, huaiham duhhopte, zukham theite, hangsan kosiate maw, mi hangsan mi kosia, mi ko a hat mahmah, a hangsan mahmah, mi ko ding khawng a siam mahmah khawng ut kei vo, hampha zong sa kei vo, zong hanciam kei vo. Zawhthawh bawla sumsutte in Pasian gam a luah kei ding uh hi, ci ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih lai-ah Korin khuami i cih pen sawltak Paul in a buai cianga thu um lote a khak hi lo a, gupna a ngahsa Korin khua a pawlpi mite a khak hi. A theih ngei lohte a khak hi lo hi. A theih ngeisate hi. Khristiante hi, thu um mite a khak hi. Tua ahih manin hih lai-ah hih bang mite in Pasian gam luah lo ding ci. Tua pen a gupna pen Pasian in a sut hi lo ahi ve. Aman taisan ahi ve. Tua mawhna a bawl ciangah amah a taikhia ahi ve. Tua huang sung pan a tai ahi ve. A tai ciak ciangah tua huang pan paikhia hi-in ah gupna aman a tan kici hi. Tapa taimangpa en lehang, tapa taimangpa pen a pa in ka ta hi ci ci ahi ve. A iang a taikhiat khit ciang kileh kik kei leh a ta hihna a bei ahi ve. A ta hihna koi lai-ah kilang hiam cih leh a pa inn a ciah kik ciangin a inn pa kiang tung kik ahih manin lungdam mahmah in a pa nopsakna mopawi, pawipi, mopawi nai lo maw, pawipite a ngah bek hi. Tua mah bangin ei zong kitaikhial thei in lam kipial thei. Ahi zongin tua pan i ciah kik kei leh Pasian gam i luah kei ding hi. Galatia lian 5 neu 19 pan 21. Si le sa gamtatnate a kilang zo hi. Tua gamtatnate in numei tawh mawhna, kihhuai gamtatna, lunggulh luat khelhna, milim biakna, mibumna, kitotnang bawlna, kitotna, kidemna, hehna, kiselna, kithutuah lohna, kipawlkhenna, enna, zukham luatna, pawikhamna a kipan tua bang gamtatnate ahi hi. Tua banga gamta mite in Pasian gam a luah kei ding uh hi ci-in nidanga kong cih mah bangin tu-in zong ka hong cikhol hi, ci ngei ei ve. Galati mite maw, sawltak Paul in khatvei nidang na ci ngei ei ve. Tuate in Pasian gam luah lo ding ci-a, bang hanga tuni-in ah gupna i ngah khit teh ut bangbang ka gamta zong Pasian letsong pen, hehpihna pen kuamah sut zawh hi kei ci mawkmawk theih hiam cih pen tuni-in ah Efesa pawlpite, Galati pawlpite kiangah zong, Efesa pawlpite kiangah zong na gen leuleu hi. Tui dawn din. Dang keu peuhmah in tui a dawn hi ngei. No zong dawn cek vo. Tuni pen a tentan pongsan dan a kipaipih hi na. Lai Siangtho mun tawh gen ciatciat leng, kamsiam ahi lo, kamsiam lo zong ahi lo, Pasian kammal ahih manin ah tua hanga Lai Siangtho mun hong tam gen pen hi ing. Tua pen Galati, Efesa khua mite kiangah sawltak Paul mah in na at hi. Bang hang hiam na cih uh leh, numei tawh a khial mi ahi zongin, mi kihhuai mi ahi zongin, milim bia mi ahi huaiham mi khat beek in Khazih le Pasian gam sungah luahna a ngah kei ding hi ci-in na thei uh hi. A mawkna kam tawh note kuamah kikhemsak kei un. Bang hang hiam na cih uh leh, tuate hangin Pasian hehna in a nial thei mite tungah a tung hi. Pasian gam tung lo ding hite. Pasian hehna thuak lai ding hi ci. Hebrew a lian 6 a neu 4 le 6. Bang hang hiam na cih uh leh, khatvei khuavakna tungin vantung hehpihna ciamin Kha Siangtho tawh a kizom ngei Pasian thu hoih ahi zongin, a nung ciangin a tung ding huna vangliatnate ahi zongin, a ciap khit ciangin a tawp kik leh, a tawp kikte ahi uh leh, amaute adingin Pasian Tapa singlamteh tungah thah kikin a kisawm, thah kikin a simmawh uh ahih ciangin, a nung ciangin kisik kik ding bawlthakna a tung zo kei hi, ci. Singlamteh tungah Jesu khatvei a sih zawh nungah amau ading si kik ngei lo ding ci ve. Amau mawhna kimaisak nadingin ah si kik ngei lo ding. Khatvei sihna bek tawh Topan leitung gum khin a, tua lo a kisik nuam lo, hih bang mawhna a neite adingin khatvei sih kikna om nawn lo ding ahih manin amau adingin hehna guam thuk hell sung bek om hi, ci ngiat hi. Hebru a lian 10 a neu 26 pan 27na. Bang hang hiam na cih uh leh, thuman i theih khit ciangin i deihna zui-in i mawh kik leh, a nung ciangin mawh maisak nading biakna a om kei ding hi. Dantatna thuak ding cih kihtathuai a piang ding thu le thunial mite a siasak ding hehna meikuang bek a om lai hi. Hebru a lian 10 a neu 38na, ka midik in upna tawh a nungta ding hi. A nungkik leh ka lungsim in tua mi hangin lungdamna a nei kei ding hi. Gupna ngah khit ciang bang ci ding, upna tawh nungta ding. Ut bangbanga phenglen gawp lo ding. Sum khawng gusim gawp in ah, thum le thum lo kitel mel lo a, ut banga nuntakna pen Pasian in na zadah mahmah hi. Ama mite nuntak nading thu na khung hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah ut banga nuntak sawmte in ah, kei Pasian hong piak kei hong gupna pen kuamah sut zawh maimai ding hi lo hi, ci hi. Man hi, kisutna hi leh. A hiang nang deihtelna sungah nungta lai na hih manin ah, nang deihtelna tawh na let tua gupna lampi ah na gamtat suak leh a ngah ding a kip bek hi a, na pial leh nang a taisan na hih manin Pasian hehna a thuak hi, cih pen hih lai-ah kimu hi. Peter nihna lian 2 neu 20 pan 22. I Topa le hong honpa Jesu Khazih theihtelna hangin leitung kihhuaina tawh a kituak, a suahtak khit, leitung kihhuaina tawh a suakta khit uh, a suakta khit uh ciangin khatvei awk kikin a lelh uh leh a nung ciangin a pian in a piang masa sangin a gilo zaw hi. Dikna thu lampi a thei khit uh ciangin thukham siangtho a paihkhiat kik sangin tua lampi thei loin a om uh leh amau adingin a phazaw hi. Hih sung, i laibu sungah sim leng kician mahmah. A tawpna 22na, ui in a luak a ne kik hi, vokpi in a kisil khit ciangin buan lakah a bual kik hi ci-in ama thugentehna bangin tua mite tungah a piang zo hi. Piangthakin i cih khit teh i ngei mah bang kikin i om leh ui in a luak a nek kik bang hi. Vok in kibual kik ahih manin bang, ui in a luak a nek pen bang hi, a gil sung deih lo a, a deih loh mah a nek kik pen vok in kibual kik cih teh nin kik maw, nin kik hi. Tua bang mite in a masa sangin, tua thu thei zaw kei leh, thei vet kei leh hoih zaw ding hi ci ve. A masa hi, Lai Siangtho kammal ah, tawmkhat a kiluai, hi a lui a te tawh tawmkhat a kiluai hi. Hih thu thei vet kei leh siangtho zaw ding hi ci. Thei in ah nungtolh ahih manin maw, tun nungtolh ci leng kithei dei ve. Nungtolh ahih manin ah ui in a luak a nek kik tawh kibang hi. Sia kik hi. Tua mi pen a siat kik ciangin Topa Jesu in bang gen hiam cih leh mi khat pan i sung pan ah dawi kihawlkhia in a sung siangtho mahmah, Kha Siangtho la tengsak lo, a siangtho ciang a omsak. A dawi zong vak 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 a tawpna a cih nading thei loin a et kik le na siang mahmah ahih manin amah sanga a gilo zaw sagih zawnin giat lutin tua mi a masa sangin sia zaw hi ci. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian kiangah i ki-ap zawh nungah, siangtho i nuntak zawh nungah, lam i pial a i nungtolh a leh Pasian a nusia hi hang a, i gupna a nusia hi hang a, sianthona a nusia ahih manin a sia zaw hong lut a, a sia zaw a lut tak ciangin a sia zaw hi ci ni maw? Sia zaw a lut a ci, sia zaw cih loh ngal om kei. Nak siat zaw hi. Zunete, zatepten thei dih ve. Ngawl nuam a dum muam ci maw khai ni. Ngawl nuamin ni khat ngawl. Ni khat i ngawl cianga a limna nasia mahmah hi ve. I lawl ah. A ni nih ni-in zong duh zaw lai ve. Duh zaw lai. Kei bang, kei bel zu ka dawn mah ding hi, nidangin lawki kaih cianga zu dawn, ka pa tawh dawn khawm. Zo zu zong ne khawm, zuak zong ne khawm lel. A yang kilai vel lo ko, kiho hialhial. Aman zong pe hialhial lel. Thunuam a dawn. Tua ka kham philphel khit ciang nungak khelin ong mian mahmah thei khat veve te. Ong mian cih ciang ai kam dau, kam pen cidam zaw deuh cihna maw. Kei bang zahkai in mi khong ka ngai cih ding khong haksa mahmah. Ina, tua khong om philphel leng a lai kikam nam ai ve. Ka pianthak teh ngawl sitset. Ka ngawl teh kei a duh lo hi lo. Nak duh lua. Duhna pen. A ni khat i ngawl bel ni khat hi pan ai cia haksa lo ai ve. A ni nih haksa semsem. A kum a pai cianga kizo bek hi. Khualzin maw, tua ba cycle tawh i lo, lu tawh van kipuaina khe tawh kipai in lai lo khuato khawnga i dawn nang i kithei mahmah i cianga. I tun cianga pai phei leng la a nai mahmah i ve. Khau tawh lang kikhih hi lo. Mi zong zui tuan lo. Ei gua khawng i zin om ai ve. Pai in dawn leng ngah ziau ai ve. A yang a Topa hang hi i cih ciah a kidawn lo bek hi va. Tua ahih manin siangtho nuntakna pen, Khristian nuntak pen, Pasian i lamet a, ei lo Pasian thu tawh i kikhih nak leh a kih lo bek hi a. Pawlkhat ten thu ngetsak a, thu nget hong cial in. Zu ka duh not loh nading ci, zu na duh not loh nading si ve ci leng. Heh mahmah ding ahi ve. Misite beng duh lo e maw, a nesa khempeuh a duh lo om lo. Duh lua. A dawnsa ten thei dih ve. Tui maimai dawn le dawn pen kibang lo. Tui pen nal suk palhpalh. Hian pen het suk kiau kiau lawl khong maw. Hong het suk, het suk in tawldam mahmah hi. A hiang Daniel te bangin Jesu hangin, Pasian hangin ka hih kei ding uh hi ci. Duh lohna hang tawh i leh pen Pasian hang hi lo ahi ve. Duh lohna hang tawh hi ding hi ngei lo ding. Topa za na duh hia ci maw? Ei gam lamah RC Topa khualzin in khua khat a tun teh, Topa za na duh hia ci-in ah, duh pen duh mah hi ci. A hiang duh lo kik ci. Bang hang? Jesu Khazih hangin. Tua hi ciangah tunin siangtho nuntakna pen a langpan mi pen Jesu tawh kipawl lo. Lai Siangtho gen sese. Peter suan a gen. Ui na luak na kik lo. Tua ahih manin ah tunin ah bang hanga gupna tan thei kei ning ci-in ut bangbang gamtat ding pen i gamah, i Zomi sungah nasia takah kihilh a mi kipaikhialsak hiam cih pen laina mahmah hi ve. Kilaina mahmah hi. Thugen siam tata, mipil tata in tua bang gen hi. A hiang Lai Siangtho in tua bang gen vetvet lo hi. Mangmuhna lian 21 na neu 8 ah, lau in a om lo mi, a kihhuai mi, mi that thei mi, nu le pa mawhna a bawl mi, mi bum thei mi, mi limbia mi, zuau thu gen mi khempeuh ahih uh leh nihna sihna ahi kat le meilipi sungah a kituakin a thuak ding uh hi, ci-in keima kiangah hong gen hi. Kat le meikua, hell i ci e. Mangpau hell, meilipi maw. Tua ci ngei ngu napi a, i pianthak khit teh ut bangbang gamtat ding ci a, thu i gen ngam pen Lai Siangtho a langpan sitset hi aw. Tua hi ciangah tunin ah hih gengente in ah khawl ta hen cih pen hih Lai Siangtho a zah a a gen ihi. Topan a zui kim ciat in thupha hong piaksak ta hen. Piancil a lian 19 neu 17na ah Lotte innkuan a suahtak nading bang gen? Amaute na paikhiatpih khit uh ciangin, amaute cih vantungmi na paikhiatpih khit uh ciangin na nuntak nadingin tai un. Tai bek lo ding, nunghei kei un. Guam sungah zong khawl kei un, ci lai hi va. Sodom le Gomorrah a suahtak, a kihal dingin a vantungmite in Lotte tawh paikhia a, a paikhiat ding ciangin tai un, nunghei kei un, guam sung nangawn ah zong khawl lo ding, taisuak ding ci. Bang etsakna, thu-um mite pen i nunghei ciangin i nung lamah i gamtatna ding, i ut thu, i nusiatsa maw, i ut tam mahmah hi, i hihnop tam mahmah hi. Migilote in gitlohna zongsang ahih man gilo nuam. Gutate in maw, na khat a muh teh gu nuam. Gutate piangthak thei lo ding cih lah Lai Siangtho om lo. Mithatte, damiah tuak, damiah thihte piangthak thei lo ding cih bang om lo. Topa Jesu in maisak it mahmah. A pianthak khit ciang Jesu gumpa le honpa sang pianthakna i cih zong maw, tui le Kha Siangtho tawh suak kikte bek piangthak kici hi Lai Siangtho in. Tua tui le Kha Siangtho i cih zong a tui pen bual tui hi a, ut bang min lo a, behlian min khawng lo a, kumpi lian min khawng lo a, hoih i sak bang hi lo. Jesu Khazih min tawh ci maw? Jesu Khazih min tawh kituiphum ding, Kha Siangtho ngah ding, kamtuam pau ding, tuate bek piangthak hi. Tua na hih kei leh bel na ut bang na gamtat leh nang a met hi lel. Pilna na nei zongin, sawma khat na hat zongin ah, biakinn pongman na kai zong, gupna ngah nai lo na hih manin, ut bangbang na gamtat hang, numei tawh na bok a, mi tawh, mi sum na sut a, mi na vuak a, na that zongin ah, nang bel na tan ding om nai lo ahih manin tua bel hong genpih thei lo hi. Ahi zong hih bang piangthak mite in ah gupna ngah ta ahih manin ah, sawltak Pawlte, sawltakte sep bang a semte in gupna ngah ta ahih manin, hih bang mite in pen tua bang sem thei lo ding hi ci. Ahi zong i nuntak lui pen ei mihingte in ah, ei Zomi hi lo, mihingte in kingai mahmah in nuam i saksa ahih manin ah kihei nunghei hi. Sodom, elo, Lot zi mahmah in zong nuamsa lua maw, a taisan hangin, a taktakin Sodom le Gomorrah pen ut bang gamtat nai ciangin mi nuamsa hi ve. Mi kikhel nuam lo. Tua hi ciangah ei zong i nuntak lui pen khat veivei te hih pak leng zong hi lel lo maw cih i lungsim ah nuam i saksa, i zongsatsa khat om ahi ve. Ahi hang Topan nunghei kei in, tai ding. Tai kawma bel nunghei beek na phal leh hoih ve maw? Ahi hang Topan phal lo hi. Khawl lo ding, tai ding. Nunghei kei in a cih pen bang hiam cih leh, i nusiatsa khempeuh sem nawn ken cihna hi ve aw. A hoih lo na nusiatsa khempeuh na sep kikkik leh Kanaan gam tung lo ding cih pen a tichia mahmah hi ve. Israel mite pen Kanaan, Egypt gam pan paikhia maw? Paikhia hi ve. Egypt ah kileh thei lo. Ahi hang Egypt lam ngaihsunsun in ah Topa, Mosi tawh Sinai mual ah ni 40 le sun 40 le zan 40 a om a, Pasian tawh kiho a om laitak nunghei kha. A nungheina bang hiam cih leh milim biakna zongsang. Aaron ten huh lai, a bilbahte uh, a suaite uh lakhia in a milim bia a bawl leh tuate hangin ah Egypt a lung a nunghei mi khempeuh Kanaan gam tung lo. A tung Kaleb le Joshua bek. Joshua le Kaleb lo buang tung kiuhkeuh lo hi. Bang hang hiam cih leh Egypt ngai hi ven. Egypt nuntakna a nunghei hei mi in ah Kanaan gam tung lo. Tua mah bangin Khristian nuntakna ah zong, Khristian nuntakna na neih kei leh na pianthak zenzen hang, Egypt gam pan na paikhiat a, San Tuipi kantan a, mana ne a, suangpi pan tuiphul na dawn hangin ah na nunghei kik a, tua gamtatna ah na phuh leh, Egypt gamah na om loh hangin tua gamtatna ah phut na hih manin Kanaan gam lut kiuhkeuh lo hi. Tua in ah Khristiante in ah i kitheih, i thuhilhna ah a man vetvet lo pen, thu um mite i gupna pen nang piak hi kei, nang suh zong hi kei, a kisut zong hi lo. I gen ciangin ei nuntakna pa loin Pasian letsong hi ci. Gupna Pasian letsong hi. Egypt pan Kanaan mite paina pen Pasian letsong hi mah hi. San Tuipi a kansak manate lei hi lo hi. Ahi zongin paikhia kei leh San Tuipi kankhia lo ding. Mana zong Pasian letsong ne lo ding. Tua ahih manin tunin van Jerusalem khuathak pen i tun nop leh siangtho nuntakna lo tawh Pasian gam kimu lo hi. Tua hi ciangin tunin Lotte innkuan zong et kul a, lim a hong lah Kanaan, Egypt pan a pai Israel-te i kalsuan zong et kul hi cih pen tuni-in ah gupna tawh kisai in ah hong gen ka hi hi. Khatna ah a tawntung a letkip kul, mihing tavuan. Nihna ah a kisut hi lo. A kisuh leh Satan le Pasian kisut ding a, Pasian in zo ding. Nang gupna pen Satan le Pasian kisut hi lo. A kisut ding a Pasian a bawl hi nawn lo. Tua ahih manin sut zo lo ding ci ta. A thumna ah nang na taisan a, na ut bang na gamtat a, den a i gen Lai Siangtho mun khempeuhte bang a na gamtat kik leh hell meilipi bek om, Jesu si kik lo ding. Ahi zongin a tawpna ah bang om hiam cih leh, na kisik kik a, na zot kik leh Topa'n tu mahmah in hong sang hi. Halleluiah. Halleluiah. A beisa a na tatkhelhna, na nungtolhna khempeuh Topa'n hong maisak in ah, tuni-in tapa taimang pah mah bangin ciah kikin na lut kik leh Topa'n a hoih pen kham innpi nang a dingin hong koihsak, hong pia veve hi. Mihingte bang lo hi. Ei pen sa choi bawl khin nak leh kul nawn lo. A hiang Topa Jesu in ah na kileh kik nak leh tuni-in hong sang a, a beisa na mawhnate hong maisak hi. Ahi zong tua bang mawh kikkik dingin Topa'n hong deih lo hi. Ei pen hong ciah ing, hong ciah ing ci la pen kum simin kisa liang ci maw? Piangthak i cih pen, kikhik i cih pen, khatvei kisik pen tawntunga a mang dinga kisikna hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite nidangin piangthak in ah na om a, tun tua gamtat khelhnate khempeuh na nusiat khak leh Topa kiang zuan kikin, tua bang ka mawh hi Topa, na ta in hong sang in, na sila in hong sang in ci maw, tapa taimangpa in, na sila in hong sang in a cih pen Topa'n a sila sang lo in ta in sang hi. Tua ahih manin tuni-in ah tua dingin ah i nuntakna a zak ngai mi Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni a tomin i kigen theih tua teng hi hen la, hun khakna, lungdam kohna hong nei ning. In ah ken thungetna tawh hun khak ning. Vanglian Topa Pasian aw, tuni-in online service gupna kitan le kitan lo, gupna ngah mi khempeuh in ut bangbang gamta le zong gupna kingah hi cih upna man lo, upna paikhial honkhat in leitung hong luanmu in leitung hong siasak hi. Ahi zongin Topa nangmah tawh kizop ciangin nangmah ta dingin nuntakna thukhun ah, nuntakna kalsuanna nangman na deih tawntung a, lampial ding na neih kei a, lam mun lam ah kalsuan khelh ding na deih kei hi. Ahi zong ko mihingte khat veivei mawh in khial mah leng zong Topa nangmah kong zuat kik nak uh leh nangman nong sang kik veve hi. Tua ahih manin Topa Pasian aw, tuni-in nong hilhsak thu khempeuh, na kammal khempeuh khaici bang tuh kawikawi inla, a za ngai mite nuntakpihna hong suaksak in ci-in le, Topa Pasian mai nipi ciangin zong hun hoih pen le hun manpha pen ah nangman kalsuanpih a, thupha nong pia a, aw Topa, hih leitung a natna mahmah zong veng a, a ngei bang kik a, biakpiaknate, kha nopsaknate ka zop kik theih nadingin, nasepte ka zop kik theih nadingin, sangte a kihon theih nading, zum tuamtuamte a kihon theih nadingin zong hih natna hong vengsak ngiat in. Hih thu khempeuh a nungta Jesu ka Pasian na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Siangtho.